Obwa Chairman bwa NRM ahabwa Rukungiri Municipality, Fred Kabwira yaabuhangura reero Johnson Katungi yaarabaho nk'omuhwezi we. So okureeta amahe na na pooriisi okadeployinga ninga shi okeetereeza kugira ngu ku haakugira ekyabaho then okikonteininge omu security it is okay. Ebya nibikorwa omu kuhagirana kwonka mwena mumanye ngu muri ab'ekibiina eki, mwena muri aba nrm. Mbwenu obu twamara kuronda abeebembezi baitu, nyowe naningira ngu ebyo byahwa akazaano aku twaba turimu kaahwa kwonka twena tushube tube omuntu omwe. Bamwe aha baasinga akaruuru baine ebi baagamba na munonga okureeba ngu nrm yaakagata omuri Rukungiri Munisiparite. So twine engoga, nitwenda ngu tukore ekintu ekyabaire kitakabaga omu municipality omu. Niinyenda kubaraganisa ngu buri mwaka nituza kuba twinemu leadership trainings ahabw'okuba nze nashanga ngu ekirikureeta obuzibu n'okushanga ngu ba leaders baitu tibarikuba traininga bakeetegyereza ebintu oku nibitambura. Twaza kuhika ku barikusingwa eryo izooba eri waatsigirwamu oba oine obwoba omunda okanguka. Kwonka nk'orikurugaho waataaha waahuumuraho baaguma nibagaaniiraho naiwe omanya ngu akarundi niko kakozirwe. So ku karikuza kumara twamara kugamba nabo nibaza kwija bagaruke aha muramwa itwe tube bamwe turonde akaruru ka NRM. Omugandi okumaraho okunywa amaizi mabi Aba Rwakabengo omuri Southern Division omu munisiparite ya Rukungiri barugireho baatunga amaizi marungi. Amaizi aga gombekirwe omuntu buntu kandi babaire bamazire obwire buraingwa barikukoresa amaizi mabi. Omugano ogw'okukora nigwenda kiriiningi y'amaani. So ebiragiro ebi muraateekeho, za bylaws z'okumanaginga ogwo omudumu ninga ogwo omugano oraagurengeho, ezo za bylaws nyowe ninza kwehayo ninziteeka omu nkora. In short chairman oragume bakureeta omushango ngu ogu bamushanga nasheesha ninga nashiisha, chairman ogwo omushango ogutware nka mukuru munonga ogwo omuntu oreke ngu wamubonerereza. Yangya ngu kwiha orukumu orwenda nshanju n'ena, Mwami Sarapi, kwiha orukumu orwenda nshanju n'ena batwire nibataha aha kandi ntakazairwe. Mbwenu ekintu eki eki twakora n'ekintu ky'amaani. Amaizi nigo magara. Endwara enyingi ezi murikuhurira ezi abantu barikuba barwaire nizireetwa okunywa amaizi mabi. Bamwe aha bantu abatungire amaizi aga basiimire omuganda ogubahairwe. Kikira Andrew yaatuheereza amaizi omugano ogu tubaire tutaine omuri Rwakabengo. So mbwenu ninkusiima omwami Andrew Kikira owabaasa kwijuka abantu ba Rwakabengo. Gashakwa Ben Muhoozi hamwe na Dan Basibye.